mungkin nagtulad ranking iwas kanina kau Pini herangke mate la social media along ta pacetak ya phan la penge rat det kapachini jia phan hamphang do ana tumhan stamai kapachini ya phan pini reporters do ana phan kacho phapo nangkok ke nilitum APSLC women wing central ahin pen ning duk chepaklang lo ning ki pung chepaklang lo thrak meme ing ring meme pini konat lo so arlo tum adim ke dola kopi polo labang so video la thrak meme la puson hijim meme emek charang krak ave kopi polo la haya kengsang atum pen labang so a viral video la labang so ka upload pen ilitum akai non ka thrak nang kopi polo la amset ke so arlo tum he mithang so arlo nilitum so arlo tum stami chithrak meme ing ring meme la puson kilitum ciplang nang ne ning kang sam pini Karbi Anglong East West di Mahasau ning kang sam do nang jipusi nilitum lada pini press pitalong kiwang na ke nilitum ning duk piglo la pene dragon elo la penge apong arep case penchinglo amardar penchinglo pini an ke viral video labang so nang ke klang ham det ke kopi apa lo lagi? Komat lo ke cokce, mother responsibility lo lagi self image hang so arlo tum ho charju sina sang marli Karbi Anglong East West di Mahasau so arlo atum anstami hedi labang so press meet ke dopen nitum realize sina who are we, who am I? Self realization is the source of a better growth. Inut so arlo so jongsi mesena oda durpen do tak Polonte mithang asomar asupi asopo rat that hemisi lapen kadoka vetum hanstami ningkang sam itum peklang thekji example ake me peklang thekji ko puson si la puson isi thrak meme so arlo so pen lapin so banga khaya tumki ilituma phan anso sesi hala RSS atum a agenda wailo wai chan labang si ilitum non ke phodang lo alang litum agenda long do so arlo tum hanstami SC category ST category scheduled tribe scheduled caste OBC lapen la Muslim so arlo tum aphan la kadoka we la inglong akhai pen la Muslim so arlo tum aphan stami ilitum aphan kopilo la tum RSS tum a main agenda ke so arlo tum aphan stami prostitute pachaplang et nangji pusi halada RSS tum amen agenda sangmarli BJP atum sitami lada bangke non ruling party tum sitami lada hokpet pen labang so dak pen komat si labang so viral video kapachit hangma halabang so arlo phan ke jail sitami ki thap nang po makopilo nang tum puji itum chichagon elo majogle chuklem chumatha tum sitami law and order sitami APSLC ake hai sir ji ai kathar sir central alangli president hin pen sitami law and order tum aphan allo memorandum pialo da sinilitum APSLC so arlo atum ansitami hamphang so arlo lake party alam chi pu pe pen so arlo tum ansitami nang thurnon chi song no nang ningkang sam ki wanja phan lahai mek lang no ot lang no lang no lapang so a example nang si jongsi itum peklang pulotang te ilitum asomar ke nasi damalang nasi dolang banga khai ke ilitum phan labang so RSS agenda ke ilitum phan ke pawir klung nang arlo so tuma phan ke asomar ta phai pa kom pa jum hek nang pusi apok tak nang ke plak lo la son tak thaksi so arlo tuma phan an ke la tuma phan doi PC mixi la tuma phan ok apran peheng no nang pu so arlo phan jot kali youngsters atuma phan sta drugs kapi chopen la tuma phan mentally physically aphu peheng no atpensi la tuma kai peheng no nang ji pusi RSS atum amen agenda lasin nilitum central women wing pen kachuning ri la pulon non ki dobom a sarkar BJP government ake hai sartuliram ronghang alang liphan mainly nilitum APSLC Central Women Wing pen alang liphan kachuning ri padi krim alam ke lahen lo alang li la law and order abang strictly pen maintain pontha la pen kidnap ponjia phan KM ake hai at apin so
mada kengsang ma alang di tumapan next nangra kenji pus Central Women Wing pende ilitum na puson si matalo ma puson lo ning oi pilo ning duk pilo la pende nilitum chak on elo pinyar ni nilitum jo so arlo tum ha kunat ne pen Halloween pen oto bharalo makido ajak ya keng pen siwang ajak ke bas pen sinaidun ason si nilitum so arlo tum ta kedo chi Halloween la si nilitum kedo kitha pinyar ni ning kang sam avedalo hempeng hon ta ke bar dia pan inut suarlo ning kan krisi nilip ahawar adimalong rong atok pen inut ajo kapiing dam kita mahut lada hem pen hong ke baramat hem nang chiru chu chadalo kodalo ne ke panggodong tong ke pondo ne keng sang tun tong ke pondo ne kasi RSS amen agenda bang ilitum la anutin adontin abang hutin arlo susitami so RSS tum agenda ilitum chiron chibaksi ilitum laso party laso dhorop hu ilitum chiplak nipin chipupepin pen so arlo song nang thur nang po lapen ilitum justice rights ilitum la chilong nang ji lapen chi fight nang ji lapen la puson ang otlang no lason viral kapachithang dudud dat ke labang ke choklum lapet ke lason ke nang ni ilitum Karbiang long east west dimhasau ke ilitum adim ke lang me pik greenery lirsing ilitum along ke domepik lasi bangakai ilitum adim nang chirai pusi keng sang apin so si so arlo so tuma phansi Karbi tum hansi inglong akai phansi latum ke ponpo apiso chikampo angke akurda Karbi akur endun po longle nang chirai dun po pini longle nang chirai chot kalilo make ang den no ang den sitami towar dampri dampro sitami kerap murder lapen lahai ing tonang po lapen BJP government tum sitami nangli tum sitami mithang apak mithang aso angjir mithang ahem asorapan kaching hon ason thot Karbiang long east west di mahasau aso arlo pan rai pomponon lapenge ning kang sam ke wanjia pansi tuning ri padi krim do Sani Karbiang ong po step sida ni ba ka so ta kan sai da sila ta kan ko ige Piarnianta la kidam tang hala sumila rong hangpi inut usu nogong dodun lo angke school gidun amen pen alang ni phan chorep dat lo ami thang ahem la kengsang ahem atumsi chorep dat lo la so phan rep dat pen chulang rem dat pen puthot me thor dut lo me thor dut pen la so akai dam lo la phan ta school ahem kim dam po pupen la kim chot lo ne kim kelone labangta chini dam pamemela setame law and order labang so hut setame pinangan che songpon la social organization la penke advocate Guwahati Chief Justice Guwahati High Court pen setame labang ke kachirapon dodunno bon setame Karbiang long Autonomous Council ahin pen la sumila rong hangpi pen chenglok sona taxi dolo wang olo la posona rep cases tumhan thanga justification ta awe non rina terang rina rong pipi di alang di phan setame la puson men si rit ka chudam pen hem ke wang toware beng ha reng ang se sig theklong konat lo halabang so abeti bachao beti parhao konada parhao lo kapar how pen ke dam pen si rep dun that itu also Don Bosco along exam nang pidunji pu kithurji pu hedi reporter satum la so nu higher secondary first year lang la so auto pen ang tani pasang not ni exam porlo pasang se what ke pon la so ami thang life ka safe na ha bor pung tara pung jo no class so alabang so grocery kita oh kita langsung dah taksi practical pung pen dollar ada pot halata acam lam juilo langsung dah taksi dulu uncountable aja non lapo anak kisung suara tu beredu so arlo tum sa young girls and mother
women and children atum pini safety zone avelo. Kunada bachau lo, kunada parhau lo, labang so bachau ke, ka bachau adim ke lada ke, lam pini viral video klang long lo, klang that lo. Te lahai te action and sedak non. People si dojo yo. Lahelo matha parsik tha. Leaders pulutang ti social worker nangji. Hala rat akisung, rat akimang, hala bangsi lang pamin nangji. Arnam hirjume longji, nang tumjong si la law and order. Ahinta strictly pen maintain pulutang te lake hampang ahirjume, arnam hirjume, rat det hirjume ta ruling government tum talongji. Bon sitami, SP bhan sitami konalo. Ala MLA atum sitami ladak kopilo alang itum pangsam rabri. SP pen MLA angbong kopilo latum atoks kedo Rina rong hangpi phanalam ako la pena prang sitami inut young mane girl child labang sitami non pregnant that lo sami lata konat lonte lata justification kedo non inut also si lapuson kisung chichak nang lo tangti muke adon tina hem sitami lason arni nang lirok lonte kumat lo adai lake council kachari tumapha si la non BJP government man si lake punang koklo pere dunang koklo lapen alang ditum ano do matidi arjura pini penamat action ke enjia phan claim thale claim kledet pia potlo ning kang sam kawe si itum non chiplang darlo peace and development pu konada peace and development lo ha PhD certificate ke NG P ning kang sam chingthur olo lo ka Charlie do olo karbi anglong chingthur olo atok anu lang me towar so arlo tum ki jogwan do lo ta big tatlo nilitum na pini ke nilitum an cho che pin tan sa nilitum wang nang kok lo la so press meet nilitum ning duklo la pen ke a hok peten nalitum action and popusi karbi anglong autonomous council ake high star ik chinghon tuliram ronghang sarapan pini labang so press meet and nangli hilang apor chipi pen nangli action and ika jail thamo nanti tu mahin dan efisiensi dalam memang I think pilih kang sai di lakukan ketisik jail thamno nga ko pilo nang hin pen putha pilo nang matha to prangsi pini media klembang photo nidi tunanga chupa teng pe nang litum ke bang pot nang litum phana kero pilo nidi tum gopi posi nang litum pha nang chuhang nang kok ma nang chupa nang kok ma polo tang te mohat ituma ke hai pi sitame do analam sitame nang than pon lo lakin non malom social media long ki jumput ka hiji meme lapen ke kangring meme ka therak meme alam lapen a video lo anu tina bang putin se me chini lo lake thek long lo la sining duk pik an pini litum aham phang along lo puson nang ke luchok la pen la puson ke do ko ke kopi joy ne ma poili to matha dam lo potang te matha ne pin an la puson an ang deng silitum dolo athe lapui tum chilang dam lo polote inglonga so tuma phat ilitum karbi tuma phat arni ke wang seta me kachulang rempen apran ke dam nang la puson seta me ilitum thek long bom lo usumar pupe akisar pi po antame latum akisar pi phan po antame palom ni lapo ans theklong lasi lapo anang deng una husita me ko pi po si pini itum katherak me mia video sita me pini social media long ke klang nang kok lo ko pi po si lapo son ke do kok lo laili tum cherjudam lo ba chithanam lo pulo tangte ilitum chithana mone pin lang honeli kaning jidam ji phan posita me ning jita ingtung te lapen ke ning ta me addu ke do lapen ka therak lo puson se do lasi la puson ke claim kahing no ke claim ka do ka ve male la puge claim la puge kaldi ke claim ve ka tuma phan lapen ke labang so video ko viral ve ka tuma phan lake immediate pen lake
nevek nang ji usni tum APHLC women tatum penelitum hang lo lapen demand lo at kinet cholo patakali so dak pen sing sai nang ji athe kidam tangar ni pen lapuson nang klang lo lapen patumi ha seta me angko video ki mi anutin seta me social media lang ra posit heklong po atumi ha seta me angko video ki mi lapuson ki klang thudo aki me video kali lata aka hing no video aki me video potelan viral tong te dat hai mine seta me aka hing no video pen pot atumi ha ke klang ta me pini ansa me ili tum Facebook along in pulo potang te lahai si tum theklong paprang ji lasinili tum hin pen central committee hin pen seta me law and order tum phan seta me law pajer dam elo lasidi tum swalo song pen seta me tum women wing sa hin pen seta me dili tum ansu se isya pressure ki pidun thu loje immediate pen kahing no ke claim tum phan nep ingnang vek nang ji lapen ke so dak pen inside vek nang ji personally tum ahin pen seta me jail the beng nang press meet phala something reason si thekno na taxi ana ko da ku kese dan thang pathai lo ta la tuma son ta non something reason thekno na sila so ko tha ina tum ko ta ko la so putha ne li tum hin pen ki puang tung bang ke lake suarlo mithang da me suarlo phansi karja pilo mati di suarlo tumhan karja pi posi suarlo tum ka chiplang ke chok che ke le la tum chini lo posi alang li tum sita me non por ke ki du join nang je por ke kali lo alang tum sa me thor nang po lili tum hen bang ka chuni ri kang tung bang ke athe ki chok che ke claim tumhan ke lake action ke anbek nang po mati la se alang li tum sita me just amen ka chair chot kali ra hedi akam sita me ke claim je phan salang to phan sa minili tum hin pen chuning ri lo la bang ke sai sila maring tulang la party alam skulu potante lo order takide prap ping mati di boy fis dan non magar tarachi cheklang ham lo insulus tanta non mate net tidak pasul sa pilo koi ga la so putha hedi isimang hume me nang le tunang kar julam ta hok lo pini political alam nitum APHLC tuma pini meeting ki dolong le tha ason son do olo meti kapre ason puseta me hedi la son lo potan de nilitum han ke nairas prapik samin non pini arni ke a video se klang haman lo seta me opi pose eras redalo lake nili hin bagi puang tung ma ke tuteli ke silong ke lake jakong ave pusni ligin peng puang tung athe aja kong do pusone nep bo matil hai tum phanta alang tum claim on e puang theka chepak lang lake rat tum kelang tum phan ninga chi the join ni selang thon pa khai lo mati di ante gopi pos selang tum claim on e del lonte claim tek aja kong chepak lang aron chini ni delo ti aron chini ni delo hala 6th schedule to the constitution of India ki hala daki social justice equality liberty fraternity do olo constitution of India long ki to ke preamble porhita hai Karbiang long autonomous council ka chari tu porhita hai hala dak rights equal rights freedom of speech freedom of expression right to religion right to politics hala matha damra nangli ke ake thenai lo ake hai sir CM tu niram ro ha nangli andar sido DC atumta SP tumsta athe lagi inglong hawar paragraph ilitum han 20 long ta ikitok lo kente paragraph 20 lage 6 schedule ahawar inglong ahawar Karbi lapet inglong akhai an ahawar te ladak ko si alang tuliram kerena teron sar ake hai ta advisor dono ke lam char jutha bong setame lapene ilitum panel discussion piglo kido takidor lo sita pinyarni ilitum party chipupera ilitum kato kavetametum ahem prek ki hange tum ning isipen hangnang pugipu piapot pinyanta chipangrum tetede ma issue ki hempre ilitum hempre yung silong lo punte itum mithang si chari chalok panongpo ilitum IMP pen chalok IMLA IMAC ward commissioner ang ton pa na Karbi inglong khai tum si ladak chirai long po ta pinyar ni ning kangsam avidet lake ning dukpik chet
Nasi kang hon pen, kang jinsu pen, aki hai sar tuliram rong ha. Bangso presbit pen langra nangli mekri at least pui pum nangli mekri buta. Bura nangli labangso SP atuamhan, OC atuamhan. Kiklem kledet asai ke kiklem kledet tumhan transfer tha. Lapen na bangso a viral video. Kumasi kacuma tha, kumasi kiklem na. Lai tumhan a hospeten jail bank. Jail bank tha anke latum chichini po. Lahelo nili tumpen. Luk kacepak lang ke nili tum chot kali. Lada bifua ani marli manja dhanseri daga lomali nilitum le ke hangjo chot kali labang solam ngi non press meet ke wang chot kali 26 constituencies do LE khodo amri anke dipu LE anke hawar ke hat LE bokajan LE rongkhang LE di la LE long hoke non abangke so arlo tum a constituencies tin sitami labang so press meet dia itum chipachini thailo lapen ning ki pungsi wanglo lapen hampang aso arlo atum anke party chipupe pinpen ilitum so arlo tum thuranang pusi nilitum ahin leaders tum pen sitami chingki chingwai iglo sani gamte dula Songwek po laki, je songwek po lapen ke nilituma party anchot kalisi aka break a party atum setami labang ke ilitum che chak un elo lapen ilitum che song rapen nang pusi aka break a party tum dan setami kaching wai bom do bom jongsi nilitum APSLC at che song are chot pu bang laki chok dam deji aka break atum setami wang nang po lapen wang po pusi nilitum patum KNCA Karbi Nimso Chingthur Asong Pensa Chingwailo ilitum dojo nangilo sangmar atema issues and problems of young girls and women pu labangso social equal status, equal justice, equal rights labangso ki ilitum ta mithang chi song si ilitum labangso ka phere me katherak me jime me bangke itum lakang ton jia phanke labangso ki chi song nang pusi altumi ka prek social organization to benstami chingki chithan pon bomlo lasi la nilitum APSLC atum ke la LE pho pensitami labang so press meet ke alang litum pen non pangcheng pon po pinna pen pini nilitum chenglo pinna pensitami labang so press meet ke along tin sitami lapusi nilitum ki thurlo la pen nilitum ke sang selo athin is so marching hondu ke oi isomar farman si ilitum pinyarni itum labang so pirthe ilitum ke dodut isomar tum akai ning kangsam laki dojia phan si nidum so arlo ke red asomar aphan ning kangsam donangji until and unless la high ington te tik tak ke APSLC asong pen ke nitum ke ington te lo la pen ke labang ke chi song pa meji nilitum la LA pho ani marli tum pen an ke Karbiang long achik logi chi tum phan ke insai nang ko thema ington te pa ington nang pamina tum si nang tonoi pus ke cheplang lo bente kali madi hoklo ington nang pola phan ke achu sita meng tip nang ko jail sta mi bank chok sita mi alang tumhan ke theng nu jarat dolo lak right dolo laki lahai chainong son phakason na ne hotel chine aju chine lalo chini ne ha kona ne hor ki junaling lahai alang tum cheplang thap cheplang pru ke lake nang thengoi nang chongoi pusalang tum cheplang ke lake theng ko chok bola lahai odlang no atum phan ka cheplang tum phan ke phone na choding tum te phone ka cho pen no bolote lahai achik lo ki chia video lo eklain de lahai ke ante apuria lave ma ai gave ma chikle pove ma chithera gre malhai to chingring re malhai to ka cheplang tang nagring ti he lake apa po achikle po dona puria thum phan anta ijot chepadam amhang ke jorloke lahai aro sudum ke lahai tum phan le itum insai se polote aro suhiam paling dilo lake jinghon yakka melo lahai tum phan ke
inghon sing tung telu lahai nan ke adhamara sap nan ko lahai tum han ke dan ni silang antum na ya ik ching hon atum reporters atum nili tum ge press meet chot kalilo toksu ta pedo pon bom lo along tina constituencies ta toksu ta pedo pon ik bom lo la pen pedo pon bom po la pen ge labang so press meet ke la social media non nang litum live nang ki wan pi la ke ning sampik lo nang litum haladak kang ni dunjia phami di tum ready lo la pen ke la ka che songa bang ke rat along ke la ke nang cheklang pulaki amo dalam lahai otlang no lahai ke claim king tonang poti tonang po ko lake ceplang nang nelo athe alang tum ka ceplang ko ha ka tahai ko kali madi nasi lahai bang ke ceplang te dan ko